Fideo dosbarth tu chwith ar gyfer mathemateg uwchgynhaliol uned 1. Darganfod model addas ar gyfer data, rhan 1. Fel arfer, nid yw data dau newidyn, dau beth yn cymharu dy gilydd, bywyd bob dydd yn dilyn rheolau mathemategol yn union. Felly, os yn ceisio creu model mathemategol ar gyfer data bywyd bob dydd, mae'n bwysig dechrau gyda nifer syml o ddata a wedyn defnyddio'r data yma i gyd i greu'r model. Felly gellir defnyddio model resymol yn weddol sicr i'w wneud rhagfynegiadau am ddata newydd sy'n digwydd o fewn yr amrediad data sy'n cael ei ystyried. Byddai defnyddio data tu allan i'r amrediad yma yn rhoi canlyniad ansicr. Felly mae rai cymryd yr amrediad data sydd gyda ni yn unig i greu model. Mae'n werth dechrau wrth greu graff gwasgariad am set o ddata dau newidyn ac edrych i weld os oes gan y data naill ai reol llinol, fel y yn haflu mx plus c, neu reol tyfiant neu dadfeiliant esbonyddol, fel ni wedi bod yn edrych ar, neu reol ffwythiant pŵer, fel y yn haflu rhywbeth x sgwar neu x cube ac yn y blaen. Mae'n werth dechrau, fel wedon ni nawr, wrth greu graff gwasgariad a wedyn edrych i weld os ydyw un o'r reolau yna yn ffito. Felly dyma ni enghraifft o dyfiant esbonyddol ni wedi gweld o'r blaen, lle mae y yn haflu a e i'r pŵer x, lle mae c yn positif, neu y yn haflu a b i'r pŵer x, lle mae b yn fwy na 1, a mae'n mynd trwy'r pwynt 0a. A dyma enghraifft o ddadfeiliant esbonyddol, lle mae y yn haflu a e i'r pŵer minus cx, lle mae c yn positif, neu bod y yn haflu a b i'r pŵer x, lle mae b rhwng 0 ac 1. Felly mae dau enghraifft yma. Wedyn, reol pŵer, felly mae hwnna'n edrych fel hanner graff y yn haflu x sgwar, y yn haflu c x i'r pŵer n, lle mae c yn fwy na 0 ac x ac n yn fwy na 1. Felly 2 neu 3 neu 2.5 neu hyd yn oed yn fwy. Felly reol pŵer lle mae n rhwng 0 ac 1 nawr, mae fe'n ffracsiwn. Felly mae gyda ni rhyw fath o isradd. Felly mae fe fel yr graff yma ar ei ochr. Felly 2 enghraifft o reol pŵer, a wedyn reol pŵer le mae n yn negatif, os chi'n cofio nôl i tygau, graff 1 dros x yn edrych fel hwnna. Mae gyda ni 2 asymptot. Fel mae y yn mynd tuag at yn feidredd, mae'r graff yn dilyn, ac fel mae x yn mynd tuag at yn feidredd, mae'r graff yn dilyn. Felly 3 enghraifft o reol pŵer yma. Os edrychwn ni ar enghraifft nawr, dangosir y data poblogaeth y Deyrnas Unedig roedd wedi cofnodi nghyfrifiad y Deyrnas Unedig am y blynyddoedd 1801, 1811 ac yn y blaen hyd at 1901. Cymerid 1801 fel t yn 0 a wedyn 1901 fel t yn 100 blwyddyn felly. Darganfyddwch model mathemategol ar gyfer tifiant y moblogaeth y Deyrnas Unedig yn ystod y 4edd ganrif ar 15. Felly, gyntaf gyd o'n i'n wneud graff gwasgariad i weld beth sy'n digwydd. O'r opsiynau y roddwyd, mae'r model ar gyfer tyfiant esbonyddol yn ymdisgo fel yr un mwyaf addas. Felly, tyfiant esbonyddol i ni'n mynd i drio. Os mae p yw boblogaeth y Deyrnas Unedig wedi t blwyddyn ar ôl 1801, gollwn ni osod p yn hafel i a e i'r pŵer c t fel tyfiant esbonyddol. Nawr, yn y fformat yna, mae'n galed i weithio mas a a c ni angen dod o hyd iddo. Felly cymerid ln y ddwy ochr gan bod e gyda ni yma,
cymeryd logarithmau naturiol o bob ochr, mae LNP yn haflu LNA e k i'r pŵer t. Felly mae a e i'r pŵer k t yn luoswm, felly fi'n gallu defnyddio rheol 2 a'i gwahanu nhw mewn i LNA plus ln e i'r pŵer k t. Nawr fi'n gallu defnyddio reol 4 i ddod â'r pŵer lawr. Felly ar ochr dde nawr mae gyda ni LNA plus kt ln e. Nawr mae ln e yn gwrthnid i gilydd. Felly mae ni nôl i 1. Felly nawr mae gyda ni ln p yn haflu lna plus kt. Nawr, gosod q yn haflu ln p a c yn haflu lna, fi'n gallu gweld nawr mae gyda fi, q gyda fi fyna, kt, c yn lle'r lna, un cysonyn yw hwnna. Felly mae gyda fi nawr hafaliad llinell syth gyda graddiant c ac lna sef c fel y rhangdoriad yn yr uchelyn q. Q yw'r uchelyn y, t yw'r uchelyn x. Felly os yw'r model y p yn haflu a e pŵer c t yn addas, bydd graff q sy'n haflu ln p yn erbyn t yn linell syth gyda graddiant c ac lna fel y rhangdoriad q. Nawr edrychwn ni ar yr un tabl a ni wedi gosod colofn arall sef ln y boblogaeth. Nawr ploto q sef ln y boblogaeth yn erbyn t a ni'n gweld bod gyda ni graff sy'n weddol syth. Felly trio gosod llinell ffit orau i'r diagram yma naill gyda llygad, cofiwch mynd trwy'r cymydr y ddau, neu trwy gyfrifo ar eich cyfrifiannell neu cyfrifiadur yr ffwythiant atchweliad i gael llinell ffit ar yr graff. Felly dyna ni llinell ffit. Nawr os cymerwn ni, ni angen dod o hyd i a c. Felly os cymerwn ni 2 bwynt i weithio mas y graddiant, cymeryd pwynt ar y pen lle bydde t yn 90 yn well, ond ty beth, cymeryd t yn 100 a mae q yn 17.26 o tabl, a wedyn pan oedd t yn 0, oedd q yn 15.87. Felly ni'n gallu gweithio mas y graddiant o fyna, gwahaniaeth yn sef y q, dros y gwahaniaeth yn x, sef y t, a ni'n cael 0.0139. Felly, i ddod o hyd i'r rhangdoriad a, oedd y rhangdoriad 15.87, cymeryd i bob ochr a ni'n cael 7,803,000. Felly mae gyda ni nawr, mae model addas ar gyfer poblogaeth P y Deyrnas Unedig wedi T blwyddyn ar ôl 1801 bydde P yn haflu 7,803,000 e i'r pŵer 0.0139 t. Golygau hyn, nawn ni nôl i ploto yr ffwythiant sydd gyda ni nawr, gyda y linell yma ar gyfer y ffwythiant P. Felly y boblogaeth yn erbyn T, nid yr ln, nid Q. Felly P yn erbyn T, a ni'n cael y llinell yma ar gyfer y ffwythiant ni wedi darganfod, a mae'n weddol agos i'r pwyntiau. Felly nawr gallwn ni ddefnyddio y model i ateb rai gwestiynau. Amcangyfrifo poblogaeth y Deyrnas Unedig yn 1827, hynny yw pan oedd T yn 26. Felly, gosod 26 mewn i'r fformula, a ni'n cael tua 11,200,000, 11,200,000 o boblogaeth, o phobl. Amcangyfrifwch y cyfradd newid
yn y boblogaeth yn 1858. Hynny yw pan y T yn 57. Felly nawr, ni angen cyfradd newid, felly mae rhaid i ni ddifferu P, a ni'n differu E i'r pŵer trwy'r lluosi gyda differiad y pŵer, felly 0.0139 lluosi 7803000 E i'r pŵer 0.0139 T. Ni'n gwybod bod T, y lluosi yr gwylod allan, a ni'n gwybod bod T yn 57, felly ni'n gallu cael gosod 57 mewn yna, a ni'n cael 204,000 person y flwyddyn yw'r gyfradd newid yn y boblogaeth. Felly mae'r boblogaeth yn codi, yn cynyddu gyda, yn y flwyddyn yna, gyda 240,000 person y flwyddyn. Os newn ni ymestyn hyn i'r ugeinfed ganrif, beth i ni'n mynd i weld? Felly, dyma'r tabl nawr wedi ymestyn lan tuag at 1961. A graff gwasgariad ar gyfer hwn, gyda'r rheol sydd gyda ni, ni'n gweld bod y graff nawr yn lleihau. Lleihau o beth oedd e. Felly, dyw'n model ni ddim yn mynd i fod yn addas ar gyfer data wedi 100 mlynedd ar ôl y dechrau. Felly bydde hyn nhw achos yr ail ryfel byd, pobl yn cael llai o blant yn amlwg. Mae hyn yn enghraifft gwych pam nad yw'n syniad da i ddefnyddio model i wneud rhagfynegiadau gyda data tu allan i'r amrediad y data gwreiddiol. Felly y data gwreiddiol wnaethon ni ddefnyddio i ddod o hyd i'r gromlin yma, a wedyn dyw'r data ddim yn dilyn y gromlin tu allan i'r data gwreiddiol.